ada jelema majerawatan tepuk. Nyadong. Apa né, ah? Sal, wéh. Ih, lupa. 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 Sing lemo. Ya. Lah, lah, cak malu. Samburin jang ci. Do ci bareng. Ci tinggal ci lubak, lubak. Ci ora lubak. Nyé orang lubak. Ci. Cang. Aduh. Nyé orang, nyé orang. Tuh, tuh, prok, pang ci nawang, prok. Yén moné gedén bayun ci yé, men ci ngorang ketua olahraga, gét. Yén cang to orang kaprok, orang lubak, prok, cek, sing bang cang tilah bungut né to, ceplak. Iya, anu né. Iya. Iya, orang lubak. Lubak ci orang. Iya, iya, orang lubak. Iya, orang lubak. Tan, tan, tan. Pukul. Tan. Ini, ini, tangkap. Peseng, peseng, cenya mukul. Eh, ngoyong, ngoyong. Eh, udah, ci mukul, cang orang lubak. Jepang, cang lawan. Sing, sing benar, betul, sing benar. Nah, nah, ci ngoyong, ci. Tan, tan. Ci orang lubak, ci orang lubak. Tan. Eh, lubak, lubak. Ci, ci, ci. Eh, lubak, ci, ci. Kadung tuman. Ci, masuk orang cang lubak. Ci, ékang, ékang ci orang cang lubak masih. Eh, ci. Kénkén koton. Ngamuk. Ming ini. Ming apa? Wéh. Rasik. Cai jeg ini gelinang-gelinang, ajak melali jeg ilang nén ci. Kena ci kan? Niki wénten, wénten, wénten nak riki, nika. Nawangang tiang jero, jero nak bagus. Bagus, cang saja cang bagus. Bagus. Nah, né lubak rauh. Sing engkén to. Engkén to. Aduh. Sapuniki nggih, nggih. Nggih. Ipun nika lubak, kéné ajak dua niki. Kemuning orang lubak. Nggih. Pedih basang. Niki jagur kayu wépét surang niki. Prok. Nggih. Cang orin ci nah. Bener, nih. Yén ci gedeg, yén ci gedeg kén cang, cang jagur. Yén ci gedeg kén toto nak jagur. To ngudiang to dadi jagur. Aduh, aduh, aduh. Tenang, Ci. Tenang, Ci, sakit. Aduh, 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 aduh. Tenang, Ci, sakit. Tuh, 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 tuh. Mubat, aduh, mubat. Tuh. Aduh. Héi, manusia! Nyén ci kelabat-kelabat mai. Wanen kumiabanan dini. Jagat napi wastané niki, Jero? Né madan Karang Tanggul panjenengan. Puri Karang Tanggul. Benar. Ajak ci dua, kan? Dan nyala cang ajak ci dua. Cak. Cak. Jagat Karang Tanggul. Ajak liu mriki to. Héi! Bagus jegég, Ci. Sinah ci manyama né adén ci né. Cutet adén ci idih cang, anggo cang, anggo cang kurenan. Betul. Nggih. Pas. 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 Nggih, kok. Nggih. Duduk. Tiang né nyongkok to, nah. Nah, nah. Nggih. Dadi, nah, tiang né nyongkok to, nggih. Nah, nah. Buat, nggih. Nah. Buat, nggih. Madaging kadi baos jeroné puniki yukti patut adin titiang sakéwanten sampun anggén titiang somah. Oh, madan somah, ah. Aduh, aduh, tengkalo né. Pelog, men, apa madan somah? Men dados raja gén somah sing nawang. Apa madan somah? Somah itu. Oh. Né ada témbok. Oh. Misi bolong beténé, yéhé kemo, to madan somah. Aduh, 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 aduh. Apa mesti engki sajan? Yé. Dan gedan sana. Yé. Punika song somah adan. Apa adan to? Song somah yén témbok misi bolong song somah. Yén cara yén somah yén titiang ada pemane ngelah anak luh to kurenan somah. Oh. Yén Pro Gusti nak Agung rabi. Rabi. Yén Betara. Yén Betara. Sing tawang. Yé. Wéh, masih ngejo. Dados purun titiang matur nunasang ring jeroné. Minab jeroné uning, sané encén marginé mangda sida rauh ring jagat Dapura. Oh, né ka Dapura ajak makejang. Dapura to apan sobangan. Hah? Sobangan ngelodan. Ngelodan. Ngelodan, nganginang bin bedik. Ayo, Nang. Ayo, di Buleleng beneng kaja. Adi kemang. Ih. Jero tiang sing nawang. Yén jeroné dot nawang do, lan ka purin tiangé. Ada ibun tiang takon, tiang nak lengah-lengah niki. Nak Agung lengah. Yé, nak Agung lengah. Nak Agung lengah. Nak Agung buduh. Hah? Woi. Masuk, aé. Inggih, pradé sapunika suksman titiang, ngiring titiang pisan. Dadi ramé. Dwagung. Dwagung, naweg-naweg titiang Dwagung. Yén ten iwang antuk titiang wangsa Dwagung. Sané wénten ring ajeng wantah Ida Yanak saking Koripan Dwagung. Gelah masih menyet buka. Putran Cokor Déwa saking Koripan Dwagung. I Déwa kacunduk ban semeton I Déwa. Né semeton, semeton. Semeton I Déwa né. Aduh. Ini. Tumbén jani ibu nepukin I Déwa né. Réné suba lawas tugasé pidan, tugasé mara I Déwa makerab sami. Ibu kadén maan kemu tangkil kén ajin. Bu, icén tiang galah. Galah ngujang. Tiang ngidih sinampura kén i beli. Oh, nak semeton. Tiang peling ngacuh busan. Ngacuh. Nggih. Oh, nah, kadén tiang tan semeton. Semeton. Nggih. Ngidih peling. Beli aku. Tunas iwang ring Ida Iratu. Nah, kéto mula nama semeton. Iwang mula. Tiang jati wau. Kau ring beli mabaos. Matur, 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 matur. Wau. Ampurang titiang beli. Wéh. Yé. Jang kemu ngalih gaé. Salah alamat. Ampurayang. Nak main, nak né beli, é. Oh, tuh, lihat. Kalau ngidih pelih, adi, nak dini ngidih pelih. Adi ngidih pelih. Ada, nunas iwang gitu, nah. Ya, Bu, masih gitu. Angkat sing tawang ada dongkang doréné. Dongkang apa? Dongkang. Nang-nang Cokor I Déwa. Lan iwang bareng. Yé. Cucut titiang nunasang ring Cokor I Déwa, Dwagung. Kawit Cokor I Déwa jag kancit sampun rauh ring jagat Karang Tanggul sapunapi. Jagi lunga kija, napi kang swaja karya, Dwagung. Apa mula I Déwa sumeken lakar nelokin ibu mai miréh-miréh makelo suba sing cingak I Déwa ibu. Matur sisip mamitang lugra titiang ibu. Nah, kita mesti nak buka paman, pamekas I Déwa, né sampun lintang apan tan pada uning, tan sandang punika banget kayuning I Déwa. Ngiring kawit mangkin malih wawané. Gusti. Wah, iya. Gusti, Gusti. Gila. Nang nyaluh-nyaluh kena matur. Melang lah tangkil di melang. Gusti. Ngiring titiang nguduk ke pekerapan Ida ni. Titiang jarang Gusti. Ngamah tua. Nu inget ci kaping bener. Nyeret, napi nyeret halus ni? Ngoyot. Ngoyot, aduh. Kantor gangga. Cang mayah. Aneh, itu. Adi mau press, cang stres yang mau kengken ni. Nu cai inget ma Gusti kaping bener. Ampura, ampura. Yén cai kadén Pragusti masih. Inggih. Gusti cai. Inggih. Gusti Maung Krek cai. Titiang. Titiang. Nah. Suus, niki Bang Gusti Maung Krek, akah, akah, napi aran ibu niki, akah kepundung niki. Akah kepundung. Gangsar ya. Gangsar ya. Niki gingsir. Niki gingsir. Eh, niki gingsir. Niki gingsir. Eh, niki, niki, niki. Oh, ya, mungkin. Au, au, au. Nang nabrak. Au, au. Gangsar gingsir mangkeng, ini jegag ya. Jegag. Nah, mula penyeruan. Eh, kopi nih, kopi. Kopi. Takonin dibandingkan kopi susu. Nah, tuh takonin nah, timpal gitu. Barang kenyang apa takon? Kopi. Oh. Madué tuh kopi. Ada di puri. Cang kencing manis. Wéh. Kéné kopi sing misi gula, do jeneng gelas. Ya. Ah, kéné kopi maseduh tuh, kopi maseduh tuh. Sing kopi kencing manis, do jeneng gula. Do jeneng gula, jak gelas. Sing dadi jén gula. Bungut ci seduh kan. Aduh, gak gue. Kéné kopi sing di gelas. Takon, takon. Kopi. Oh. Kopi apa nasi? Taluh. Hah? Taluh. Nih, apa pang beneh ban cang nyediang kopi apa téh apa nasi malu? Taluh. Konyang, konyang, taluh, konyang. Taluh bébék ngapan? Kopi. Oh. Ngaba ci pis? Héi! Cang nak pis. Héi! Oh, di puri ada kopi musik. Pedagang apa cai nakonang pipis di puri gak nang kopi nawang. Melincer. Wéh, di puri. Siagang awak dadi tuan rumah. Kopi. Demen kopi susu. Man. Demen. Cang demen, cang demen sing kopi susu. Naé, naé. Susu cang sing ngelah. Puri ada di puri. Oh ya, nah. Nah, gaéno kopi susu nah. Nah, dia tak lepat. Nah, lain dia. Ya, ya, ya. Ya, ya. Apa? Kau nah. Nika nak menang tiang kena kopi susu. Yén kelik-kelik cai. Ya. Lemo sing nepukin. Gusti kayun kopi susu. Jangan cai. Nah, Ning, doto sanget nyén bubu no. Men, men. Makawanan kadi pergada titiang pendak tangkil kadi mangkin. Duaning titiang katibénin baya wau ring pantaraning margi. Acepan titiang sareng sami ayah tangkil ka puri Ida sakéwanten tan makadi ring pantaraning margi. Aus nglinus makuara iriki dados titiang kampih kacunduk. Kabareng angin. Angin barat, angin barat. Barat, angin barat. Mangkin banget titiang lungsur suécan Ibu. Inarang niken titiang sanéncén marginé mangda sida digelis rauh ring jagat. Nah, Ning, Ibu mula misadia. Kéwala né angon Ibu kena sing ajung I Déwa ditu. Sing sampira bida makayunin, né kadén nak déwasa jelék. Kemudian I Déwa memuuk. Sing dadi buka kéto, yén I Déwa lakar nglintangin ané madan segara ngalih déwasa melah. Naga naut lantas papas I Déwa dini né kéto Ibu dadi. Aget masih I Déwa nu idup, Ding. Bobo, kemudian liu bang ceramah. Nginep kena kondisi kan pun petang, Bu. Oh, saja. Kéné kan bening. Bén puan jani Ibu nak tangkil masih kemu kapining ajung I Déwa ni. Tiang milu. Lugra ajung sampun nuwata kadu ni biang, wénten. Sing ajung dian I Déwa ni disareng kangin tu. Ibuné dong suba yén nu tawang lah. Ning, dini malu I Déwa nyenep. Nep. Sirep niki sirep. Ngudiang bén I Déwa bén puan semengan sajan dia nyén mulih kemu ke. Aja tiang-tiang bareng ngiring. Nggih. Wéh, ngiring ngudiang? Ngiring mrika, kundangan, kundangan. Bener, ya Ibu bedonyan. Sampun asapunika. Titiang misadia sairing sakéwanten nawegang riantukan sareng makuéh banget dados nyungkani. Niki wantah kadue taler. Cokor Dewa taler sané nuénang. Niki Mbok Agung masih ngelah. Kemudian metatakan gitu ngerti Dewa geres tadi malu. Tiang nggih. Énteng ini. Kejang, beli di koloman tiangé sira. Cai. Niki, niki, niki. Cai, né adan ciné. Gangsar. Gangsar. Tiang né kenyat-kenyat to, ada ja kajak kauh, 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 kauh. Kauh, nah, nggih, ada man cenik di sisi ngoyong pulas. Man cenik napi? WC. Wah, di WC aja. Mungkin. Yang sareng tuh, sareng tuh. Hei. Ujang aja. Ujang, ujang aja, belen jangan sareng tuh. Aman basuh, jangan bareng-bareng aja itu. Ini jak penyeruan, pada pegang. Kalau utang malu nih. Ngiring, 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 ngiring. Ngiring, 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 ngiring. Main, main, main. Main. Gampang, ya. Né suba luung sajan galahé to. Makelo kan suba Ida Yuwati Beli Agung. Kodan iraga dini, balu lantas buka jani to. Adi mara I Cening teka dini di puri, ya lén sajan rasangé. Wah, Gung. Dong uda Cokor Déwa ngraga mabaos sané dini, wah. Sampun wengi Dwagung durus ngapuriang. Titiang, Dwagung. Adi inguh gelah, Paman. Inguh sapunapi, Cokor Déwa? Anu gelah. Paling kena gelah, Paman. Duh, Dwagung. Dados kasengagang titiang, Dwagung. Maosang raris Cokor Déwa kayun paling puniki, sané ngranang paling napi puniki? Paman. Titiang, Dwagung. Masa nyan Paman sing nawang? Dikénkéné mirib Paman buka gelah mirib inguh masih, Paman. Mawinan selehang, Dwagung. Sané ngawinang Cokor Déwa inguh napi? Menawi ta titiang mrasidayang pacang ngaturang Cokor Déwa pamargi, Dwagung. Anu gelah, Paman. Kéto. Paman sing ba nawang. Gelah kadén suba lawas katingalin ban Ida I Beli Agung. Sampun sué Cokor Déwa katingalin. Inggih sapunapi? Sing balu gelah, Paman. Yén pindang gelah buka carik ki lantas, Paman. Makelo ja ning to, Paman. Nah, apa adané? Lih gelah ajak ning katraosan gelah to. Neng kéto ya, Paman. Lot sing ban gelah. Aduh, aduh. Ujang ya ni, Paman. Saking sué sampun Cokor Déwa. Yén indah keng raris anggoné, waluya kadi carik sapunika. Bener. Saking sué neng sané mangkin sapunapiang sapunika. Men kayun Cokor Déwa sapunapi, Dwagung? Indayang magagalangan, Dwagung. Titiang parekan kantun manggeh bakti, misadia titiang pacang ngatur ngayah. Sajan, Paman. Gelah mabudi san ngalih panyakap, Paman. Nyén ja nyak nyakap carik gelah, Paman. Paman. Berek nagih kumat sakit jantung. Dwagung. Cokor I Déwa arsa pacang ngereh panyakap sapunika. Mabaos Cokor Déwa magegalangan, Dwagung. Sapasira jagi arsayang? Bangiang titiang makusara, menawi ta kayun Cokor Déwa panyakap ring panjak-panjak dué, sesamaning semeton, bangiang titiang jagi nuruh, Dwagung. Seken, Paman. Inggih, bangiang titiang atur ngayah, Dwagung. Paman, kéwala kéto. Gelah dot pesan tekén panyakapné katung, Paman. Mangda siteng panyakapé. Bener. Inggih. Kénkén yén Paman. Titiang mangda dados panyakap sapunika. Bener. Aduh. Sing nyak. Prajani anyang-anyang. Dwagung. Panyeroan dué somah titiang. Ring kabarang kapatihan wénten nenem, Dwagung. Maka sami durung polih doman, Dwagung. Napi malih titiang pacang ngatur ngayah dados panyakap, Dwagung. Oh, dadiné Paman sing nyak nyakap. Temanah titiang sapuniki matur ring Cokor Déwa. Yén arsa Cokor Déwa ring titiang, mangda ngatur ngayah dados panyakap, Dwagung. Kor Déwa sampun uning. Petani turah mangkin sampun samian modéren, Dwagung. Modéren to? Sajeroning ipun magarapan sami nganggén alat-alat canggih, wénten ngadokang traktor sapunika. Titiang dados petani let raris, Dwagung. Jejemak titiang kantun kuna ngadok tengala titiang, Dwagung. Samaliha bunut tenggalan titiang, arsa nyén Kor Déwa. Yé, né bunut to balih gelah. Apa buin tengala lampit né raosang gelah né kuna to beluung anggon. Sané bunuh, Dwagung. Bener. Sané bunuh. Bener. Yén né bunuh bang lumih canah té 2 héktar gebuk bener. Dwagung. Sayan-sayan nganeh manah titiang, Dwagung. Malih siki yén inaken titiang déwék titiang. Waluya kadi supir, Dwagung. Sané riin-riin titiang nyalanang motor, motor kuna-kuna jalan titiang. Mangkin polih titiang motor anyar, keni nyén antuk titiang nyalanang, Dwagung. Yén suba plajahin jak kena, Ben. Paman. Adi sik kéto angkihan pamané marepokin gelah? Inggih. Yén sampun pisereng kayun Cokor I Déwa. Kénten ya kayun Cokor Déwa, arsa ring titiang, titiang ngiring, Dwagung. Arsa ring titiang? Bah. Kemu ban paman ngilukang raos gelah. Ngudiang kéto dadi ban paman? Yén paman to nyén paman? Bang dadi suba liwat. Ulian bapan pamané dugasé malu nu idup. Kénkén satia baktin né kapining gelah. Sing ja buka pangraos pamané, pacepol raos pamané busan. Dong adén paman gelah dot tekéning ukudan pamané. Yé, Ratu. Dwagung, Kor Déwa nak ngawi-ngawi puniki, Dwagung. Dong malah titiang kedap-kedap puniki, Ratu. Gelah nak nawang dija pantes di ukudan gelah, tekén nyén gelah pantes di demen. Sing ja tekéning ukudan pamané. Sap, Paman. Né ada di puri jani, nggih. Kamanah sampun antuk titiang, Dwagung. Nénten tumus kayun Cokor Déwa arsa ring titiang. Kémaon disampun tlektekang titiang warnin Cokor Déwa. Samalih maosang indik Ida Yanak saking Koripan, sapunapi daging kayun Cokor Déwa? Titiang, Dwagung. Karaos gelahé busan dija buin ngalih galah melah. Yén sing jani satmakang gelah i cening suba bé di pasoné. Kena gelah anggon apa? Anggon gelah lawar, anggon gelah saté, sara lédang kayun gelah. Apa buin gelah inget tekéning nguni? Ida Beli Agung gelah né séda dugasé malu ditu di payudan, nyén ja né nyédang? Ten wénten tios sangkaning gumanti panglingsir Agung Koripan. Agung Koripan? Kabarengin ban Agung do. Dot. Jani pang sida ya nawang. Kénkén ja mirib asané yén kaléné kapining somah. Kayun Cokor Déwa pacang walesang mapulih-pulih sané mangkin sapunika. Apa man buin lakar raosang gelah lénan tekéning Gong? Tadaha kalaning baya atur nian matoh pati. Yén sampun titiang pacang maripurnayang kayun Cokor Déwa, titiang wantah sairing, Dwagung. Suka kayun gelahé nampi, patih sanga patih satia ya. Né mbok ané alih gelah, jani lan mautsaha. Mateng becik mangkin. I anak riki mararepan. Mangkin sampun galah becik, sampun ngantos bénjang malih krajina. Jag durus mangkin mati. Wala pang singit pun, Paman. Nggih. Jani lan laksanaya. Nggih, durus. Apa penadian jani Agung Kauripan? Antos! Antos! Apaning ulun patut martanan kapur. Prabu Karepan. Mangké tonton, tonton niki Prabu Kobang mesti dibayar. Wah, wah, ya bungut kalau mata sih ya. Kenyel, kenyel nih, kamu mata sih enak. Kenapa kadén kecruwet? Di natar puriné, patak dongkang di siap-siap. Udiang turi ngomang. Au. Jak paksa pulas yang ibu mi. Pulas, pulas. Ah, pulas. Dia bang ngeplak pulas. Dak, dak. Hei, hei. Cang, cang kita ngencah, hei. Mau jak banget ngencah, mau tari. Ngencah, hei. Oh, ya. Cang buang ngencah. Buang. Ngencah matari, buang ngencah matari. Ci sing kita ngencah. Betul, cang. Ngencah. Tari. Tuh. Wah. Jan awak kencing manis, jak parus. Encah. Kan. Kan. Sedot, Bu. Bu, cang jo encah, cang. Ising. Pungpung mepulas. Oh, apa sing encah nyejang, doen? Pang, pang, pang kengkeng coba nih. Apa sing ada? Eh? Eh, macan. Oh. Macan patung. Ah, cang cari. Ah. Béh, mara kal medem. Wéh, ada nak ngenah bener ni. Ci sing nepuk apa to? Cang apa sing ngenah? Nak beno nepukin. Apa not ci? Ih. Ngepung-pung ini cang lengar. Kéné ni, yén nak nyatuang, yén adi jejak, yén nekat utang lantas udah bungker. Man kéngkén, hitung aja kéngkén. Ya, ya, cing casan. Hitung. Duh, bos samuan menik. Ci sing mang encah. Bocah bekelat encah, dibilang dong encah atau sengengit jejak kita. Ini aduk, Kang. Oh. Nggih. Di bungker kéto paling, Ci. Jantut. Sar. Ya. Apa raosang ci mara? Wénten panggih titiang nak wau. Dija? Ring atar puriné tegas né wénten dengan Palungguh Cokor Déwa. Amun gelah. Né gang siuh. Ageng né muné. Enten. Mun kala aku melaib. mawacana, napi minab wénten Ibu? Ning. I Déwa mrengseng nawang. Sujatiné, Ning. Mara ibu nyingak I Déwané tangkil mai ka puri, dadi rasa ning pesan sungsung rasane kenang ibu. Dados mawacana kadi punika, yukti ten kamanah antuk tiang, sapunapi kawiaktian puniki? Asa I Déwa sing nawang. Inggih. Inarang megelang kadi ngiyuning pisang sampun malih makekulitan. Ibu, sujatiné nak sakit keras pesané. Oh, sungkan. Nangdo lenden ulat lemur. Awak berag kéto adeng-adengan majalan. Engkén, engkén. Adeng dados nah. Dadi ja goréng to lablab engkén dadi. Melehane do uyak-uyak kéto lah. Oh, namun, oh, naé. Asal adeng setengah mateng, nak mau lablab dadi, dadi, dadi. Enggak ada makelo itu mau. Ampun bangi saja. Asapunika sampun, menawi sampun polih nerang tamba inggihan ka dokter menawi. Yén paripurna kalih ubah nak suku pangarih ibuné dini, Ning. Wah, lo dadi pisu kayang jani koné. Dikendang, dikendang. Ayo, dikendang. Dikendang. Wéh, pelan-pelan lolor bungut ah. Mangga, mangga. Dikendang, malu. Malu. Kebus-kebusan amat ya seduk basang Cina. Inggih. Yén parindikan baliané, ané lakar ngaturang ubah nak liu, kéwala sing sida ibu seger. Mawastu nu ibu sakit buka jani. Raris? Keneh ibuné ning jani mumpung I Déwa dini. Makita ja ibu ning ngraosang. Sujatiné baliané né sada. Tuah raosang ibu. Ririh matetamban. Jatiné nak sing ja joh ning dini ning napa sajan dini. Ah, menawi té yén kapiarsa, titiang waluya balian, madrebé tamba. Kadi punika, nggih? Bener, men nyén malih Déwa, Bu, ja bisa narka keneh ibuné. Inggih, matur sisip ampurayang, Bu. Yén iriki nikang ibu wénten tamba, nah minab yukti sakéwanten sampun wénten sané rumiyinan tur kantun dados mangké awanan ampurayang ten sida katur majeng ring linggih ibu. Masa nyan I Déwa sing ngelah keneh i dalem kapining ibu, Ning. Liu sing nya ibu ngidih. Apa buin nyanan buka raos I Déwané? Ubadé né gelahang I Déwa nak suba ada né ngelahang. Sing dadi nang ibu nempil lah bedik dogén, Ning. Nah, I Déwa olas, Ning. Bang ibu ngidih. Sing liu, sing, Ning. I Déwa olas. Bang ibu ngidih. Ceritang dogén, Ning. Ibu, dados mawacana kadi punika, titiang kadi prasangga mapamu majeng ring ibu. Yén dados patut swadarma maraga lingsir kadi ibu, boya patut ngrerehang puniki putra duéné kadi yadi rabi, inggihan lanang né istri, pisekang rat puput sang maraga lingsir kadi ibu, kemudian né boya-boya kayun né titiang sira. Titiang boya patut. Apa suat bubuh? Punika sampun, Bu. Yén puniki jagi margiang, boya gamia, gamana wastanipun, Ibu. Nénten patut kadi punika. Pinarang kadi punika. Duag ja I Déwa nutur. Nang sahasa beli Nang Hyang I Déwa. Eh, aja malu. Lalah, lalah. Mengan cicit ngitung maman kéné, Neneng. Gelah nak kenal. Siap malu. Disubané ci mekat. Sing peduan gelah ngiring ibu. Nggih. Dadi rasa ketekaning semara nak kelingsir. Ngreremih gelah. Dong luung dudonané. Disuban ajung I Déwa séda, nuwata dadi sakit nak ibuné. Kangen tan Ida. Gelam. Kema mai suba aliang ubad sing sida. Rasa jani ada balian sidi. Ya, ya. Ngaba tama utama? Sira kabaos balian? Lunga Cokor Déwa. Beli kabaos balian sapunika. Oh, beli mapaungu ten patut nika, Bu, nah yén wénten pét tama iriki, nak sampun wénten sané nuén tur kantun anggé ya. Anggé. Wénten ya tama riki, konden gangsar ngaba ten. Apa yang hadir? Ning, sing dadi tempil liu, sing ibu ngidih. Oh, kéto ucapan. Bang kecrit. Sampunang atur ngrepti Bagong, sampunang. Yén sapuniki kawéntenané cihna kaon puniki beli. Pinunas titiang banget ringangan beli. Pagehang pisan makta pikayun. Lah, to makawan beli sagraha Nang Hyang I Déwa. Nah, indik nika, adi tan sandang sumangkaya ken beli. Depang té ajanian. Nggih. Ida Sang Hyang Surya maka saksi. Yan sing téh mirip mabading yén matan beliné. Beli lakar. Kimon sampunang salah tuh pikayun. Apa makedép lakar, apa makedép. Sapuniki parindikan ngiring sampunang antos. Oh, Dwagung gedé, Dwagung. Sapunapi Ratu Agung. Éling-éling. Éling-éling anggon. Ngiring makaon, ngiring makaon. Ngiring, ngiring, ngiring. Ngiring makaon mangiang titiang nuntun. Jalan Paman. Mamargi, mamargi mangiang titiang nuntun. Ngiring. Salah pangaksian Ida Dwagung Gedé mimih Ratu. Maraq. Maraq ngenéh. Tampak Ida Ratu Agung sampun. Maju, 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 maju. Punapi niki? Beli. Ngiring, ngiring. Jangan. Sar. Adi kéto. Lain, lain begitu. Udah dadi buka kéto Ida Beli Agung. Napi? Yén to. Yari. Rabit Palungguh Cokor Déwa. Ah, ah, napi, ah. Adi kéto cara umah tabuan. Aéng. Nih, don haran. Saja lah aéng, Paman. Nénten saja. Nénten. Ci déh. Ci ke Mas Ngar mai. Matan ci gedén sekan bencing enot. Bencing enot. Cang ditu. Sing melén enot ci ya. Paman saja lah aéng, Paman. Sekali sampun. Ida Yari. Ah. Dan. Nih, nih. Wah. Kuliah matan barong. Dan kemana ada di tiang? Nengeng, ngelotot. Bala sing enot apa? Éling-éling angangan beliné Beli Agung. Yari puniki. Titiang puniki rabin beliné beli. Éling-élingang rakan beliné. Narsi. Sing madaya saja waké. Nah, sing dadi kiringan. Pang jeg prajani ja mulih keda. Né yan sajan téh, tuwutang waké keneh ibané. Saja énggal kedida, dong pang alung penyilakan nyaplak nak buku. Amat ririh mawisésa duet nanangi méméni mayaseng nak buka nyai ngemang guna-guna pang not waké jegég ngayang-ngayang nak buka ibu rasa buduh paling waké nanging di suban neked dini di Karang Tanggul mara punah pekakas ini. Jagat anak sios. Jagat anak sios niki, Ratu. Cek. Tumuda dados lalis kayun beliné. Maosang titiang kadi sapunika, Beli. mabakti, masongah ngajak panak liak né. Sing medaya lah. Tan kamanah dados antuk titiang. Sahasa Ida I Beli Agung duka. Turin mayang-mayang sikian titiang, Ibu. Ning, I Déwa madéwék luh melah ngayahin somah né pang sing kanti kéné, I Déwa. Cara manuk nagih ngempong Dwagung Gedé. Déwa masih itu. Pengasihan itu. Kadén gumin I Déwa di koripan ini ya. Di Karang Tanggung né, sing sang I Déwa ngelak-ngelak. Oh, remeh adén I Déwa mu. Ibu sing bisa ningalin nak miak-miak kan. Ampun, I Déwa. Aduh, I Déwa sayang, sayang. Ngomong, sayang. Jenek. Pakai suan masomah ke. Aduh, ni sing dadi suan masomah. Aduh, ni. Sing juari pada, pada, pada begitu. Tuh luung sajan jani banyak poloné. Legenda sopan dini. Iraga kemu lakuna kebong ka gedong, kebong ka taman, ada lakukan. Duh, ning, duh. Pedalem adén I Déwa ni, ning. Duh, ibu kepung kéné ibu mampu. Sing, ning. Ampun, nak, laib. Ning, duh, diolah. Menang, nak, eh. Ah, sing, yang ya, sing ibu. Ngepung, ngepung. Ibu, né, ning. Ibu. Tan. Kocap marsang tamba. Yé. Yé. Mangkin jeg tengkom tiang priok, kadan bekel. Sing nyak, Ibu. Ubadané aban I Déwa to nak suba ada né ngelahang. Ai. Aduh, nak, ampun. Ibu. Ampun. Ah, sing nyak, Ibu ning, lek Ibu ning. Kadung tukang mecek-mecek cokor, kang yang. Aduh, duh, duh, gitu ning. Aduh, diolas, duh, gitu ning. Sing juari ning. Nah, Ibu kalau ke taman, Ibu. Pun mangkatan, Bu. Pang kantun kén titiang urip, Bu. Pang yang titiang niki, Bu. Titiang. Ibu sing nyak. Ngiring naé. Udah. Priyokan. Ah. Apa raosang I Déwa to? Sing dadi gamia ke mana to adané? Ah, ramang gamia. Gamia maguna. Ah, lek atiné. Ngudiang kénten. Ibu tua, bodak dua tandan sira ngudiang lek maling ngiring. Lek ati. Ngiring. Ah, lek ati. Lek ati. Lek ati. Tan kayun pun niki sekan nak apang tan tiang malah. Sekan kena I Déwa jak ibu. Yé, napi ya? I Déwa sekan ibu, ibu sekan masih ning. Tanya bulan, tanya bintang, ada apa? Wéh. Ijo I Déwa ning ijo, ning ijo. Beli bukan.